HBO Records and Oliboy Production. Anyat alsanday tarupam apay kastoy nagmanagan problema di mamenga kas mandi ang patinggan di kapulos mangdwa-dwa sakit na ke mapugaw da problema bueno ba nang problema at ang tulad ka isut ing kapag barbartekan ang pangkisen panang kita sa nga dosena nga anak iyo awan ka din ikbakan mo apay adi ka ag trabaho tapnon agda pagbiag mo agring kanukabsat ko parang kitang agsusukot nga ut-utang isukat ing kapag lem-lemengan apay di mo isardeng dayta parang pustam di ta sugalan agasamon ta subsub mo at dinurap di kayong mo day at na ganap mo tanabi tapken chismoso rang mo nablupay tagurong mo gapot kinapangas mo na malmalo ka karubayong o aniyat naganap mo gapot kinabuklis mo nagsuwikik ka gobyerno pagbaludang di pagsat mo. HBO Records and Oliboy Production.